directrice wahe le daho la MEC ya Moroni. Ngariparisao habari zizunguliao ya ukaya eka mparisa mndru yapvesha mapesa harimwa RIA, eka katsi client wa MEC, kamtsumnike mapesa harimwa le daho la RIA. Ele suala linu lidja namnadje, ngamdjo dja mwa namnadje hosoni mwa ye maraya, ili waelewe zaidi eze mesures ikao ndo mwazirengeza. Ewa. Salamu alaikum. Muhammad, namna mdjuwao, MEC ni mutuelle. MEC, efasiri ya MEC, harumwa lugha ya Shifarantsa, Mutuelle d'épargne et de crédit ya Comores. Nefasiri yapvo, ndo uka wao wanashama watsanganyiha, watsanganya ze mali zahao, wazitsanga pvadzima, wabuwa ze compte zahao, wa constituer capital, ili wabuwe daho lidjo wa permettre wado hundra ze services financiers. Yanu tsi mapesa ya tajiri mdzima, hau yanu tsi mapesa ya daula, hau yanu tsi mapesa ya banque, sha wanu wanashama watsanganyiha ili wapare, wahundre izo rambao services financiers. Ridja ridjihundru harimwa stade ya évolution, ya ruhusu ukaya ngaridjo shinda rirumie zila owenyi le daho linu, ani ndo wanashama, rirumie ze mali ne ze nafasi za hususwani mndru yairwa MoneyGram, mndru yairwa RIA, rangu no bese takriban maha 10, e réseau MEC, ngarirendewe service iyo, be kwadjatsanga harimwa le daho. Be kwakudjatsanga harimwa le daho, kudjaparo bua compte hunu, kudjaparo para mapesa hunu watriya mna faida, sha ribuliya. Rangu mois de février, e dunia kamili jimla indjia harimwa crise. Haina shirika, haina dhwamana, haina ntsi, ngutsaho solution ya wahifadhwi wanadamu. Haina dhwamana nge responsable ni wandroha zahahe. Nge responsable haina gouvernement nge responsable ne wanantsi wahahe. Haina père de famille nge responsable no wanahe ne mdrumshe wahahe. Donc, haina dhwamana lazima yakentsi yafikiri namnadje yadjoka uhifadhwi. MEC hama le, MEC Moroni hama le madhwamana wontsi pia le suala ilo riliredjei. Ngaridjoka wade unu ha utwariyo hao ndo tsanganya wanadamu wendji pvadzima. Ritrende, ribuwa ziri pvondze mziono. Rihulu tente rihantsi wanadamu, ili rirentse wasaa wa lazima. Rihulu madji ya sabuni rihantsi yawo. Ribloke ziri. Sha kaidjatosha. Ridja wakati wanadamu waka mdjulihani harimwa ze daraja izo ndo pia waziono mafoto yawo. Yapvehwa Facebook. Harimwa salle d'attente ya lazimu i recevoir 50 personnes waka 200 personnes. Tsina udjuwa kidhwamana nidaye matso. Nambe ukaya ntsuono, ngamono. Donc, ridja rangaliye ngartu, yo mdjumwa izo rafanya, ngaridjo udjuwa rifanye. Lazima ritriye sharti. E sharti, karina djo ziliya wanashama wa MEC Moroni le daho linu. Mdjo wazia uka wao ndo wenyi, ndo watsanga hata ze nyumba zinu, ne ze bureau zinu. Donc, ritsaha wananyasi wakodja wa bénéficier ze service. Eka ngamwandzo namdje mtsange. Hau, ko MEC Moroni tsi ndo wafanya we service inu pia. Exim Bank ngwawo yapvo, BDC ngwawo yapvo, BRC ngwawo yapvo. MCTV hata Dau Génération, nihanyise responsabilité. Ewo ndiyo ndo wade wahe COVID-19 inu, MEC Moroni ngamfanyo hazi namnadje, ngamdjihudu namnadje, ili mtraze wandru hazi ajali za wade wahe COVID-19. Hama nde namna nazeleza, ritrende, rishashiza e masalarié. Hakao, hunu MEC Moroni, c'est 100 personnes, wandru 100. Donc déjà, hutsu hundra zi ni kondro ntsi pia. Nihundre ze gel. Ni désinfecter. Yo déjà yo pression. Ukaya, ngapvo wandru hazi, wafanyao hazi harumwa projet, wafanyao hazi harumwa administration, ka kayitsi muhimu wadje henu si. Hata ngapvo wadjodja walofanya ze hazi zahao, o dahoni werereya. Nyambao télétravail. Sha waloka fardhi wadje pvanu, nda wala wahenga we membre, hani makese, ma agent de, ndio fardhi wake pvanu, waheze dhahabu, wapatse wandru mapesa. Wamekese ubuwa rangu 3000 hata 1000. Donc, hapvasa, ngapvo rotation. Ngapvo wadjao rangu 3000 hata 5000, wadjodje yaho hata 1000. Donc, yapvo, e capacité yahatru yo ringo ne mwishashiha. Eka wandru tsena wande warudi wazidi hakuu. Yapvo, wala 50% wahadja. Ngwa wakozao. Zila dépôt zadodja zifanyishihe, ngazifanyishihao pvushashi. Apvasa wandru ngwarumiao isho wayeha. Ukeka wandru ngwarumiao isho wayeha. Halafu ze dépôt ngizo ntsashi, apvo ila matière première yahatru ipvunguza. Sha ngapvo obligation yasaya yaranikiwa, hama nde namna mzidjuwao. Waziri wahe mali, au mois de mars, harenge responsabilité, ndasi la namba ukaya inu période exceptionnelle. Hena dhwamana lazima arenge responsabilité, wanadamu. Waziri wahe mali responsabilité yahe ndo hifadhwi ze entreprise, ndo hifadhwi wanadamu. Eko utsungeza banki hundru mapesa, ndeka wandru wadja wahantsi, tsimwambiani uka iyo ishashia, he activité yapvo ya ralentisse. Halafu ndeka wandru wala wapara, wadja ngwalipvao. Ze deux parties zozo mbili. Donc, ngarikozao, sha ngarikazanao. Ngarikozao, sha ngarikazanao. Heze ntsida rakanazo, he swarafa, he prudence. Ehe, sha ngarikozao. Donc, c'est un plan B. Naam? Mtatwalia plan B ya upalier zitaabu izo. Ani, apvasa ngamdjuwao Meck et surtout Meck Moroni, si karihanyisa mali. Donc, ze mali wandru wa accumuler rangu emaha ila hata leo, ngaziritsongezao, ri encaisser e choc. Yeka, sha eka yendo lepa hakuu, eka mkinishiha wahundre, wake problème, rike obligé ritsahe solution zindrwadji, djapvo risa randiso zitsaha, kartsurantsi ze problème zidje, sha risa randiso twali ne madhwamana, eka itsokaya, ze ndrongoo zinu zendo lepa muda mwindji, ngaridjo fanya risa ngarisa harumwa mitwala. Sha leo hasibabu nda zila ntsida zakaya ne wakati ukaya si karido hanyisa mapesa, sha hini mbapvi ya parahani mwa sitso yeha, yaoda yo ritsongezao leo Meck, ngasi pvanu, hena mndru wandzo mna riyali ngudjo mhundru, hena mndru yandzo ya pare mna deni ya ulamba hindru, hau mna activité mtiti ngashindo rimatone activité, ngasi. Marahaba mendji.